Okurugiirira aha bamwe aha batuura abu twagambaho nabo nibagira ngu gavumenti ekazitira eihamba eri beitu zo enkobe niziguruka orugo ziza omu misiri y'abantu. Gavumenti turasiima gavumenti ya Purezidenti Museveni ekaija yatuteera ekitimba eky'okutanga buri mari goona agararuga omu paaka kwonka tikyasingayo kuboneka enkobe munonga kwonka ebindi bikooko tibikyaijaga. Enkobe ekitimba eki baataireho, amashanyarazi omu mushana nibaba bagaihireho, ziija omu mushana kukira munonga omu wiikendi nka Sande abantu batahingire bari mu kushoma. Zikaba ziri kubi kwonka hatiiya enkobe zabaire more strict zirakura ebihimba zirakura ki amapapaari zirahanura tuboniire oburo zirakuraguza byona. Enkobe zikaba ziri kubi munonga zikaba ziratushisha byona munonga kwonka hati enkobe zo ahabw'okukura emisiri mito nayo zatubeire kubi niziija zikura ebihimba zikura empapaari z'omu mapapaari agabaire gaboneire zihendagura za fene za ovakado. Aba nibashaba gavumenti n'ekitongore ekirikukurira enyamaishwa ez'omu kishaka kubateeraho oburyo omu kutanga enkobe kuza omu misiri yaabo. Ekisigaire ekirikututeganisa enkobe, amara agatsigaire garatuteganisa n'enkobe ahakuba itwe oku mpaha titukyahinga ebicoori, enkobe zirikwija ziza omu misiri zirya emisiri zigimaraho, so twaba turashaba nk'ekitongore kya WOWA kikwatsire na gavumenti okutuyamba aha kintu enkobe, amari g'enkobe hamwe n'empunu. Nibyo bisigaire bikyatuteganisa kwonka ahandi aha mari g'enjojo n'enki n'okugira ngu turare aheeru kurara aha siri hati tukaba twinemu obuhwezi burungi munonga tuhurire tushemereirwe. Mukuru w'entebe y'okubanza omu kyanga eki naagira ngu tibakiine ntaasya yoona ahabw'okushanga ngu nibabaho ahabw'okuhinga ebihingwa ebi barikwihamu akasente beitu obwahati enkobe byona nizibishiisha ahu nawe ashabiire gavumenti okubayamba aha nyamaishwa ezi. Ngira nti n'obundi nka paaka ninga shi gavumenti ku erikubaasa kuteekaho enkora ninga shi ebitego ebi erikubaasa kuteekayo kuri omu paaka ebirabaasa kuba birakwata ezi enkobe kugira ngu obundi nazo zibaase kukyendeera okwija omu bantu kwonka ahabwahatiiya enkobe nazo zitubeire ekizibu. So emisiri ei turakira kuhinga mpaha, turakira kuhinga omuceeri, ebicoori, ebihimba, muhogo n'ebitakuri, omwani tugwine kwonka ni mukye ahabw'okugira ngu titukyabyara. Kandi ahabw'okugira ngu twinemu n'embeera y'omushana ku guraza kunuya ni mwingi mbwenu habamu embeera y'okugira ngu omwani tigwakwata oku turaba tugugire. Wabyara ebiti nka 500 oshange wakwatisamu nka igana. Gashakwa Jacob Niwamanya.